Ullumi sammissavara pisiniartarfikka internettikkut paninnut. Taava ja, taakkua eqqartussavakka taavalu sooq taxinut qinnuteqarnerlunga. Ja, aallartiinnariarta. Aallaqqaammullu atisat sammigitsigit H&M pisiniarfigisarparput atisannut paninnut. Aallaqqaammik ilaqutatsinni Danmarkimut nassiusseriarlugit taava taakkua maanga nassiusseqqittarpaat. Taava kisianni maanna aqqutissaqalernikuugami taakkua inuit allat aqqutiginngikkaluarlugit nammineq suliffeqarfik aqqutigalugu nassiussisarfik. Taxinaartittarparpullu. Hjemmesiderlu ateqarpoq goods.gl. Taxinaartipparnikuuagullu qinnutiginikuusagut. Taava taanna iluaqutigigamiuk informationinik uku takullattaagakka. Pakket ataasiinnaagaangat 375 kroneqartarpoq 30 kilo tungaanut. Umiarsuakkeertarpugut tamarmik. Taava pakki marluugaangata pakkeq ataaseq 300 kroneqarluni taava soorlu marluuppata taava 600 kroneqassaaq. Taava pingasuuppata pakkimut ataaseq 275 kroneqassaaq. Taava tamarmik 30 kilo tungaanut killeqarlutik. Taava pakki tallimaappata pakki ataatsimut 255 kroner. Taamaallutik. Taava soorlu ataatsimoortikkaarlugit nassiussinnaallutik taamannak allarpassuit ataatsikkut qinuffigisinnaallugit taava tassannga tamarmik adressimut nassiullugit taava taakkua tamakkerpata Kalaallit Nunaanni nassiussisarput. Ja. Iluaqaaq. Taava soorlu uanga isumannik akilersinnaavara ingammik eqqarsaatigalugu ilaquttani nassiutikkaanni aamma taamatut akiliisussaalluni taava kisianni una suliffeqarfik aqqutigiinnaavillugit tikisillugit tamaanga iluaqaaq. Ja. Atisallit H&M-imi akikittarlutik meeqqamut. Taava ja, win-win uanga isumannik. Atisanullu qinuffigillutaasagarput aamma Etsy. Tassaniippoq imaluunniit pisiniarfeerarpassuit ataatsimoortut. Taava privatimik tuniniaasut taanna Etsy aqqutigalugu. Sorpassuit pisiarinikuuagut tassani kjortelit, kostumit, Etsy, sorpassuit soorlu nammineq inuit sanaaviit imaluunniit, ja. Iluaqaaq kjortelit qinnunnikuuarput panipput immikkuullarit kjortelit. Taava nuanneqaaq tassani allaanerulaartunik pitaartitsinnaallugu. Ja. Nordstrom eqqartornikuuara pinnersaatinik tunngatillugu kisianni aamma atisartaqarami. Taava piuminartaqaat, inequnartaqaat soorlu akisunerulaarsinnaapput tassani kisianni soorlu specialiniarpata arlaat tungaatigut kjole nalliinnerani ullorsiornermut. Tassani aamma kusanartartorujuupput kjolit qinnutigalugit kamelli atisallit aamma nalinginnaasut kisianni kjoliinerusumik qinnunnikuuarput panipput tassani. Taava, ja, inequnaqaat taakkua. Taava Kids World tassani ukeersuutinik qinnunnikuuarput, ukiut kingulleq, akisorujunngillat kisianni mærkiisinnaapput apeqqutaalluni suna ujartornerluni kisianni aamma kusanaqaat iluaqaaq suli maanna aatsaat ukiarsuit taakku atorunnaarpaat silakitsariarmat. Taava, ja. Innersuullorsinnaavakka uku hjemmesider taasakka. Taava Kami Spartoo. Tassani ukiut kingulleq qineqqaarpugut. Taava, ja, inequnaqaat. Kami torraasinik pitaartikkusukkaanni tassani qinnullugit maani pisiassaanngitsut. Ja. Taava pinngavakujunnut nuukkaanni ThinkGeek. Tassani soorlu, aappaqarpunga tamakkununnga filminut nerdilaartorujuuvoq taava uanga Unicorn Pokémon tamakku nuannaralugit taava piukkuttaqaagut panitsinni tamakku pinngavat tungaatigut imaluunniit atisat tungaatigut. Taava ja aamma innersuullorsinnaavara taanna pinngavanik tamaani pisiassaanngitsunik immikkuullarinnerulaartut quianartut imaluunniit filminut arlaannik tunngasunik nassaarsinnaassallusi tassani. Taava ASOS. ASOS-i sukujunik peqartarmat kusassaatikkujuit taava soqallattaasarami soorlu unicornerrasaat paninnut tulluussitakkakka soorlu inequnartut. Ila pinngavaqaminertut soorlu pinngavaqartarput arlaannik meeqqanut tulluuttunik. Taava soqaraangat nalliinniaraangat juullerniaraangat imaluunniit arlaannik taakkunani nassaarsimagaangatta qinnuttarparput. Taava nuannarisartorujuuvoq aliikkutaralugillu. Taava pingaarnerpaat eqqaasassara uanga hjemmeside nuannarinerpaasama ilaat paninnut Baby Teeth. Baby Teeth kjolinik ulikkaarpoq paninnut. Itaqqit aallalaarlunga takuniassavarsi sooq nuannarinerikka. Ja, aajuku uani ilai eqqortassaapput soorunami ikinnerit aajuku uani paarivakka kisianni soqarpoq eqqortassaasumik atallattaajuaannarami. Kjoliat imaattut inequnartorujuupput soorlu aajuku uani ersarillu. Ja, taamaammat favoritterigikka ukua qaqugukkullu atorsinnaammata qalipaatigittoqarpoq. Una ulinngaagaluarpoq. Imaattuuvoq. Taava Inequnartorujuupput. Ja, nuannareqaakka. Naartullunga takoqqaarpakka taanna qangava. 15-imi nalaaqqaarpara hjemmeside, taava Instagramikkut malillugit malinnaaffigerujoornikuuakka nalillugu taamani paneqalertussaallunga piareersimasoq niviarsiareersimasoq kisianni ineqigisorujuullunga kjolitai. Taava erninnguaq oqarfiginikuullunga panittaassagutta taamatut kjoleqassooq. Taava panittaaratta, ja. Aallartippugut taava collectioning aajuku. Panimut collectioni taakkua. Taava maannaasumik suleqatigilernikuuakka Baby Teeth. Imannak suleqatigivinngilakka arlaat annertoorujussuarmik kisianni, ja, eqqartullattaallugit. Taava 10 procentimik sipaarusukkuit arlaannik pisiniaruit Baby Teethiminngaanniit kodeq KAGEKORN atorsinnaavat, taava 10 procent sipaatsuup pisiarni. Taava ja, neriuppunga taava ineqigigisi. Atorluaritsi kodeq. Aamma kjoliinnaanngillat, leggingseqarpoq, t-shirteqarpoq. Taavalu seqinersiuteqarlutik, taavalu aamma angajoqqaanut aamma peqarlutik. Suli pitaarinikuunngilanga uanga taakkua. Immaqa piffissap ingerlanera pitaarillarumaarpunga. Kisianni torraasorujuupput. Tamakkua nuannarigitsigit immikkuullarilaartut. Takuniarisiuk taava 10 procent sipaarusukkutsigu oqareernittut KAGEKORN atorsinnaavarsi. Ja, tamaanga killikkallarniarpunga eqqaasinnaasakka taakkuummata. Ja, qujanaq isiginnaaravit. Likerujussuaq, subscriberina deelerusukkukku ilaquttat kammalaatitit subscribeqquniuk. Ja, information ataani ileeqarumaarpakka. Hjemmesidet suut eqqartornerlugit taavali kodeq allallugu. Ja, tulliani takujumaarpugut. Bye.